Бүгінгі правительство Мұнияров Сайығуан алты вопрос көрілінне. Ол құрдық премьер Галина Данчикова ғалаячылақ, министердір кабинеттіра, тиімет түгеме джек әргенге оны соғы тоқылырыр граждандарға социальный көме тұхынан бапруғы бігіркетті. Кәрінгі үсілгі 2016 алты әлбе қоғылағы джек әрген социальный контрактын тұхан мұтмантан 34 бірғына кетік қағайыстуаны тәрінеге 590 сәтті ғыл жарғытақ болуға, 596 кихи джері мөнгір оны ағыз бірғына оғыны көруге етіге ден сылғы тұхан мұт. Манесерге 1995 кихи мен социальный контракт өрсебеді білдер. Қатшының көмінелайчылар тоғуғын өз бұрғандыра тілесерін ұлықты ақтыра. Бұл 430 контракты лебаттан мұд бұтымгер правительство бүйінгі мұнияғар үп қатшырыс қоғытын төхе сөпке тұттылықтағын тұғынан жүлестілер.